Alright! Di Marites! Ating kong nga tuklasan, king chismis masikan, abak bengi tsudalan, alayang kapainawan, pinagpalaya mata, ting kwento balo nala, pelalong tsu abroad, gangeno kilala, chichismis nala. Oy, ni kilalanan tayo, Maritesing Laguna, graduate siyang BS Chismis, sika iya social media, alaya mo kanong, pakialam king bieta mo, pero pansinan me, panayang updated, karing bieda ring tao. Gang nano pangingatan mo, palunongan kwento ring tao, king tilos na mo ning kayang uso, as nenyaman ning ngud king bato. Nya dapat manalangin, dapat pangadita larin, nung alang Marites, maging masaya, ing Lunes hanggang Biyernes. Alright, so advance Happy New Year po kay Kongan. At shout out kay Gina Trono from Mexico. Alright. Makatulala pa neng minsan, king Facebook pa nilang mituturan, mo naman binanggit lagyo, make share ka mo sa samala. Ngenimik krus kong dalan, yang balay ngisnaban, bigla kang mipakaili, timpot deng barangay. Atin palang reklamo, king pa magchismis na, king wadaring tao, penya kalre batal. O yan, altika, talagang mabangkak na kakanyan, make 50-50 ya. Alaman minawat, make tanggol man kaya, uling chismosa ya. Imarites ngeni, makabentaya batal, maka-wheelchair niyang lulwal. Alright! Ito sana po ang buritang kanta at bisa ko po magpasalamat kaya kayo nga ngayon na sinuporta ka na ako ngayon ng Banwa ngayon. So happy na po yung last kong kantang i-upload ngayon ng Banwa ngayon. Pero next year mag-upload tapo kasi maging busy pa ka niyan. At pa-live na pa po dito ka po. So, tapos dakal mo rin po salamat ka rin mag-send stars po tang mag-live ko. Ayan, at saka dakal po salamat ka rin followers, likers, tsaka rin mag-subscribe kay YouTube ko. Pura basher, syempre. Thank you very much. At supportan na lang po rin kapapangang vlogger. Timori Juper, budang babaeng maslam mapuntok. Kaya tila bastagan po rin. Nakala ko kilala eh. Dahil po salamat kaya kayo. At shoutout kaya pitang kabi ako king Sasmuan. Rimar Pakani, pitang kabi na J. At mimit kayo po lagi. So, waging swerte yung pagkakatang mong 2022. At advance Happy New Year po. Dahil salamat kaya kayo nga na yan. Thank you very much.